saga. Vedete com'è? Þetta er ekki lengur bara spurning skömmina og
spurning um hagkerfi. Það er að eina sem maður er að stoppa okkur í því að hugsa vel um jörðina okkar og það er einhverjur línu á Wall Street tölur. Trading places, já, ég maður þetta um fyrir mynd. Hvað þetta er allt byggt upp á einhverju fróðu bara. Við sem búum á jörðinni, við eigum það kannski ekki, en allt sem er á jörðinni, það höfum við gert. Og einhverju áttu fungaði það í. Og litu aðra að byggja það og þetta er einhver fær bara einhverja milljara fyrir að skrifa strik eða kaupa bréf núna í dag í þessu til að selja það á morgun. Það er engin framleiðni, fólk sem framleiðir ekkert eins og fólk í fjármálaheiminu og fólk sem er að í bönkunum og sem að tekur bara og við kynkjum því bara og allt í einu fólki sem er duglegast og það er ekkert endilega að fá mest. Já, og líka þegar við bara duglegur og gerir við þá farður það bara metið eða þú sér það eftir því. Ef myndum bara sleppa peningin og fólk bara fengi það sem það þyrfti þá eins og póstaði einu sem myndandi með aboriginal sem var frumbyggið í Ástralíu bara að tala um það, ég man að Óli inni sem er tann komandi á þetta margur verður að aurum api og það er alveg rétt drepum og fíkjum og ljúum fyrir peningar. Þess að peningar laga fram að vesta í okkur eins og kókaðinn og bara ja, kannski er kókaðinn ekki svo slengt eða notaður rétt.